vaata, ma tean, et mõned tiimid on väga palju oma ideega edasi arendanud tegevust. Mis on tegelikult on põhiline, et see kord me keskendume nende konkurentidele ja turust aru saamine. Et see on hästi huvitav on näha, et kui laia silmaringiga siis turg on analüüsitud ja keda enda konkurentideks on defineeritud. Et ma seda ootan päris suur huvi. Mul hirmud olid natuke, et kui me edasi lasksime ja andsime nendele väga selged ülesanded, et mida nagu peavad lahendama, aga need ülesanded polnud ka teab, mis kerged mõnele meeskonnale, et huvitav on näha, et kes siis üllatab ja kes siis failib.